Na naman sila. Playtime na naman nila. Ayan, oh. Ang dalawang kitties. Oh, nagtititigan pa, oh, ha? Oh. Oh. Oops. Ano yan? Sabi ni Katkat, oh, ano ka ngayon? Ayun. Oh, ayun na. Nagtago na si Katkat. Sorry. Sorry, Jaychi. Ano si Katkat? Ayun si Katkat. Ayun ang Katkat. Ayun, nakasilip po. Ayun, oh. Magaling, eh. Oh. Matalino ang pabebe ko, eh. Oh. Nakasilip, eh. Oh. Oh. Ayan. Oh.